ubi itu nak ditanam orang kan batangnya. Nya karek-karek orang sepanjang kuah. Orang menanam tu lainnya calik. Nama nanujuang nam pangkanya. Indah banyak sorong saya kata tanah tu nya. Nama nam pangkanya alai nang ke bawah kakinya tu mah. Kate kepala. Ada orang nanujuang tu nya nama ke tanah. Jadilah tak tunggi ubi. Tapi lain memaki-makinya. Ndaknya berdaunnya. Walaupun kepalanya ke bawah ndak adanya. Apa daunnya? Lagak kadang daunnya kan nampak di ibu-ibu pai kabalai, nampak di daun ubi ko subur, aku rancak di gulai jo jariang. Nyo ambil di ibu-ibu kalau habis lo daun ubi ko balik. Tapi lai putih asonya, ndak nyo daunnya tapi lagak banyak daunnya kalau ndak dipagar parah tu, nyo panye di kang diam. Kalau rumput-rumput lain pak bungo nyo makan di